era nabali bakolera, era nabali bakolera, era nabali bakolera, era nabali bakolera, baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo. Chando emenge bachandegete batabwatyo bakonyi batarere baomoyo bale nyagitari barwarete mono nonye nabayiri tibanya guchiko barora batarere Wao moyo Vale neme chando Na ende menge Nonye nenda gerati Bawatia bakulia Batalere Baekende Bao moyo, batalere, bao moyo, batalere, baekende, batalere, bao moyo. Sae nanjete. Omoyo bukurwa Yesaye nanjete Omoyo bukurwa Yesaye nanjete Omoyo bukurwa Yesaye nanjete Omoyo bukurwa Era nabali bakolera Pancho Murigeria Obosongo Vibes Network Litukuria rero nigo turi chirutie chichago chisengera erutie yogembo musubati nari nabegete bicha yaye on Facebook ngateba nkomuriginde actually omuntu uri komurigi neri shabikiria neri moko rungumbu oyo rigeretie story yaye emiaka ya etire agantebikaka musubati nara igana rigeretie story yaye egankuna lakini ngakiye nabwate kende gakimondigerie omongirere gentogeke
irinde rio na incho moyo no isanike nga na mokonyire buna natagete so tukamurigia na kero tukabeke bicha. Thank you for the well wishers baria mwa murigete bakamukamonyora so tuliongea naye jana nkamubori support kiaganetie agantebia ebintu bitatu beddings endagera ne nyomba enyomba ero ndochikoye kwanela later tomanye nga kiere twamonyorire no tore mwa esco abana ndoche babeira abantu abanene no bara ababere oyonde no arana babo mwabo biore baba Oya. nakyo kuruko marieta Kurukuri ne nyanja munkwara. karukenda abantu mbare maybe batawoche omugano engakiyo twere sango omugano ngakiore Wana mugano na alinge 2023 yes December. Muga kona hanyandika gusira agantigira musigo urengo moke. Wona musigo nabo chagete gonchanda gutira ngayekera naika engakiyo kogongi ngana sasa mo ya ugembo. Ogemunya gitari. Kero ne kenya gitari ngakongeri oro lakini operation na kodret. Ona kana kodret operation wagantebia bona baba abana amuna bali batatu iga linda mami gwaka no yomo alafu naye abande okoreki olikichi besa ngaki ine njiti nabwate besa no ni shiri ichikore ndina bamana olire ngona nakomanya bona nchikuri kero konyora abana chibarongo no yomo gwakanirwa no yomo gwakanirwa ona kera bante bigo tinabwate njirende yonse ngabere nyagitari karibu e wiki itukurie ichuma magoroba nganyora abaisike gete bajete oyo muri kurukurutu abande ntanyure ne chinga kejo baka chamorogani bakambwate video nganyora bangonye kunya gitari bagansoge kuruoro bakandeta mpaka kana mba ntumirete mba mbegete ase simie nene kanyora ndi abali bale go support yake bona kara ban support mbachi tinchi tuko na mutalende ntara akoraki kuchuba sanja lenga nyingi bona ko hanenga sukanga matuko make mungu anara ku Fred na support ya supported abana bagasukira lakini bona kuruchinga keju kasai bona nabona atemiro buge munajite ko bochale najite ko buri nanyore karaki tindi kubanya bona nonye na abana aba bamwabo mbarona ndabanane batatu oyo mutirete skuru class 8 lakini tanya koleti no chamangana yaba muralende renda abana ubuse mumetamangana skuru ndekera abeira makong bona bana bakonya kuranda ndepa akanyoronyo ngo mojuko bonda chiti ko gande skuru okobanta tabwate chibesa oyo ndo kabere na batirete na konya gutaratara para ga skuru ga koirana bona ngakia chite ko korora form 4 agaikanga koraki naba hitangu ya mwana matuko isiko hitangu ya gatatu na anu mungu anarurigirete na clip ku chingumbu nkanyora koreki o unsabire ndi namba ya skuru atomeji basa kuchora naba mwaka ndi 15000 ngana ngabali mwalimu mateya atu mwalimu ndo ta mabera na no roche timbu ati liba omwana ko tika ko kora matemu mutika akore kanyoro mwalimu akore kumwanje mwana akora kairana lakini tachiti konyora gireti kiya okoba lenge gutaratara nabanya dedi no nana romoke uri form 2 sai onena bakonya kusunguka iko ke skuru irano ike skuru irano ono timbu ati mini siende onse ona muna mondo ochi timbu ati na ndi timbu ati hani na kionda timbu ati asobwen hakandi mbando da ba minto kasi bali bando ochi bando da mabera bakuru muguko undarukirie ani kirinya saya nyade kumusuki ankonye egende elindere ngendera gukini abana na ichende usini tware kisako omwana oyo monkora akoriria abantu amariga sana aje batatu ngakio gweta nje munande gatimete butukuna mugaso choko nyoro sino yo morali kwa arafu kwa nyoro yo ndetara ani abantu arara ayo magutangana kurara arafu odi onde uibona imutanga nawo jikuboka nande kwa nyoro yo ndo kore kirali sti ode naro nande ojika jikuboka nande kwa nyoro nakateki ona jira mangu nabo no konya gustura we ugo mugaso nabo na omenyete ekarato kwante naye litukuri igoro nkwante betinga enyomba asiagachire nkwa bande twere sango kwa bande ngaki no gasto karanste iganku ndugu ya nene
lakini yari kuchiruruga bono gweka no mwana oyo ule mata Okay. ukari naro bona kunya kuong'embe ngaki nte turu kwane nkoraki nkore bintu byane nche kwane Obori mubona obore ubugima paka utira bakaruguru. Okay. bono ngane bono nduga nsora tikabere Igetie kekere moina. kirimo Igo bwa bono obore moina o. no ure kati ai Okay. bono nabo bona kina para kon ramabere akisu kine nchenyore nyumba kwane liba nkunya kwewembe olende no mwana oyo Wow, thank you. Mwanchu murigereria mwaruete chi comment chi nyinge sana batirende twa manage koleta a few things viri twareta ebintagete komoa sengencho muntu bitomete taria gakarisiko tagete kubiana no ni video for transparency purposes erinde eri wabirorenge ebintu bya embia nyara goika ase abitoma, and then from there ondo igwete ngana nyare ko mo support ase okumugurira amabati gose misumari gose kende enamba ya yesimi no erabwa se screen nabo okumwakira esimi nyogotate kugura amabati, you just call her kera kwa mutomere chibese nabo kungakira esimi onde ya kaka natometa amabati kawaida etokwa gachinyomba ya amabati 32 kera kwa mutomere chibese nabo togochaga iga to supervise nyombe yo pakere yagachwe ere erinde lyanganye korwa agende mwaye muinari. So kuna vitu ere binte bikoche bintu mbire twa morenteraiga as per a request yae igante betinga beddings ntwale tegitanda no mattress na eduvet taribo gwante beti gwante beti to bwati gitanda ekwerende so ene eduvet alafu mattress nera negitanda ekina bakikora gusukiye chimpambas alafu ibintu mbire birema ike ndigo tosinya na mafuta yo ko raseri chinye nechi kilo 6 kilo 2 6 kg ya sukari alafu ni omo ya kuosha watoto nguo mafuta ya kupaka chumbi alafu na sabuni kusibia bana. So that is what we managed. So umusani ututomete gata bitogo ika tugukwani gaitabire gake takwa maiga naenda tatebinga abana bakine buya so nyasaye tigabase umongene ngaki yes bana akinde ba okobande isikanta bugati ase nkochi kinya kwanda kibarua akyo monto yes bare kondra mabira ndakwa kumbekire nyumba mbako ngana nwanka biashara kandega ntubirere juti mbwara singotika rina nyore sukari ndoke bakoreke barende batumike abategerete abaria bana ba mino no bararia ikonka gerete ngamba igwete bono akina nabasorora bono bandorera mabira timbwa tikende gake chenda batenga mbuya mona sabali bantegereire nasaba sini gake asante thank you. Akikoro kuma njengoro kumalisera kerubungu kwara oyo muka murone yes twasugumire nera abana aba bakanyasa toikiriga nkuira nilingambu ya mona tata nandi se byarubira no okonya mwakonyire no konene bana mbali kunyurongo uri sukari etayo abana goika basibigu gaki noroja abana batatu ni gasi nkubera nilingambu ya mona nandi mbu ya mona gaki no bure mirumbororo rubonge kira nyare kana nyasa ugwanja namumunyorera gaki akangombe ukamira abana aba amabere gaki mbija mono gaki timbwati amangi asante mwako yega asirete akamutika kale musigo so ona abana abuna bakoiburwa natumwa batayo maretane ngurukoro jasika kasura nyasaye we